Sa ngaran kan Ama, sin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin ang pagkisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa saimong espiritu. Namumutan ng mga tugang ngunya na Domingo, ang bilog na simbahan, nagseselebrar kang Mission Sunday o Domingo kan misyon na may tema kamo sa kong mga tagapagpatutuo sa kapuruhan kan kinaaban. Ngunyan sa satuyang parokya sa espiritu kang misyon. Igwa po kita ni mga tugang na iinstulan bilang mga lay ministers, Eucharistic, extraordinary ministers of Holy Communion na magiging katuwang bako lang sa pag-distribuer kang banal na komunyon, kundi sa iba-iba pang mga apostolado, katuwang sa iba pang mga apostolado kan simbahan. Kaya sa tuyang ibali sinda sa tuyang pamibi na sinda magdanay sa paglingkod sa mahal na Diyos sa Espiritu kana pagsugo ni Kristo sa mandato kan sa tong kagurangnan. Matugang ako untaan sa tong mga kasalan, tangani magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin